It's me, Jessica, and Indo. Hi, Indo. Lizzie เก่งภาษาอังกฤษ ง่ายนิดเดียว พี่เจสสิก้ากำลังทำอะไรคะลูก I'm playing with my drone and videotaping everything ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ ภาษาไทยก็เรียกว่าช่างภาพ So today we are going to pronounce. Today we are going to pronounce the word photographer. ช่างภาพภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่พูดออกเสียงคำนี้ผิดบ่อยๆนะ ชอบออกเสียงว่า photographer Photographer, not photographer. It's photographer. The PH sounds like an F. Photographer. Oops หล่นพอดีเลย เดี๋ยวขอพักนิดนึง You hear that ออกเสียงได้ไหมเนี่ย มานั่งอยู่หน้าจอเลย Photographer No, ใช่ไหม it's photographer. Photographer I want to be a photographer Yeah, when I grow up. for หรือ for หรอ Photographer. for ไปใกล้ๆพี่เจสสิก้าดีกว่า Photographer. Thank you Yep. Indo 1 2 3 Me. Good acting No, it's photographer